Ay tabii sağ ol. Kişilin sağ ol. Sağ ol. Вот, не берем? Килешка. А, от души рахмет, көкө рахмет. Күтүп отур. Күтүп отуз, а? Ана жакка коёюн. Семейден. Семейден алып барып койдум жакка. Я билем. Негизи бүгүн история салайын деп ойлогом. Мэсса, нет ничего невозможного, прикинь, дерзкий стиган. Армандар орундалат. Базара нет. Ва, брат, пишем? Раз болмаң деп приятный сылмаганына. Ал достор, сиздер сатып өтсүн, мен керемет басталды күн мен. История самай деп ойлагам негизи. Бирок достор, шын мен нет ничего невозможно. Мүмкүн эмес эчтеңе жок. Мотоцикл жеңбаздар келсин. Ассалаумалейкум. Ким жеңбаз? Ким атыңызым? Нуржан. Нуржан. Кайсыңдар? Ал жеңбаз келди, Нуржан деген жигит. Кай жактыкы? Шымкент. Шымкент агасы катысы деген катысы. Негизи деген жигитке берип тур, салафата тур. Бәрі ішсен кезде құртылмаған, бәрі дерзкий. Нұржан, официальный саған бұйырсын, құтты болсын. Кәріше, адыши, рахмет. Ауылыңа жасама, красавчик. Сізге де құтты болсын, адыши. Ерғанат ат дейді ғой. Сол офисіңізге. Міне, адыши. Бірінші офиске подарып кетті, әлі ашылмаған офиске. Адыши бар. Бұл осы ағасын, ағасы қатысты деп көп айтқан. Бауырым екі апта болды қатысқанда. Официально құтты болсын. Бұйырса, құрметті достар, осында әр бірімізге поддержка беріп, тегін нәрсе айтып, жеңіс алып болса да бірімізге сыйлық беріп, сыйлық. Ойындары шынайы. Міне, бүгін Шымкенттен келіп, сол алып кетуге келді. Рахмет. До конца! Крамайся, крамайся! Кире, давай! О, адема! Келді! Чё там? Чё там? Там! Жоғарыдан кім атыр? Сәтті өтсін, әрқашан күліп жүріңдер. Үтік кие алам деш. Үтік кие алам. Әр адамдай бір жаға кетіп бара жүрміз. Біз осы көбің керек болды. Мына үй кімнің есінде? Постоянно осы кезде осы жақтан біздің жас шағымыз өткен міне. Осы ағамыз постоянно машиналардың бәрін қарап отыратын. Ең алғашқы мусор шығаратын ортам осы жері болатын. Мына жерге келіп, мына жерге бұдықтып тастап, кейбір естеліктер. И всегда азамның стористер осы жерден басталады. Былайына лестницаға түсіп келеді. Жан орнында бұрында Lexus Леха тұрушы еді. Махаббаты Ака дейсің. Вообще күреске қатыспаған өмірімде. Алдыға дайындап қойып жатырмын. Бір қолыммен түрім. Ей адамдар, болса да қиын қадамдар. Өзі бір қарсысын артқа. Орындасын армандар Эй, адамдар Болса да қиын қадамдар Фокус, мокус, трокус деп делокты киіндіріп тастаймыз. Сосын өзім осындай күшті бір стильде шықтым далаға. Необычный такой, да? Сендерге қалай, ұнап тұр ма? Кеттік қалаға. Бүгін билет жасату керек. Жаңа құда құдағиларға алтын сырғаларын алу керек, подарковар алу керек тойға. Короче, шаруа өте көп. Дерек екеуміз шықтық. Менің машинам көрсеңдер. Машинам тұрды, допустим, и сырты шаң болып қалды. Мындай қылып жазып кетпеңдерші қолдарыңмен өтініш. Міне, қараңдаршы, осылай жазып кетесіңдер да. И машинаның кренкісі сырылып қалады сырты. Қолмен бүйтіп жазып, түртіп, олай жасамаңдар өтініш қаршы. Темірге, конечно, жаным ашымайды, бірақ все-таки жаным ашиды ғой. Яма, қаршы, жақсысындар ғой, істемеңдер. Бүгін енді Дилоктың машинасымен шығайын деп тұр. Дилок, все там, енді рульда өзің өтпайтын шығарсың, қыз айда отқанда мен айдай алмаймын. А, отыра алмаймын пассажирский, да, давай өзім айдайын, да? Әйтпесе, ертең тағы әңгіме ол айтып жүрсің, подкалық жігіттер құсап, пассажирский да отырады, балдар деп. Машинам әдемі. Машинам соскоғыш. Өзіме тартам өзіңді. Люктің машинасы, кстати, осындай. Міне көтені, алдында мен алып берген машинам ғой. Кеттік а. Алып сімілә деп рульге отырайық. Опа.
Ой, кнопка сай. Тала алмай қалдым. Опа. Дилоктың машинасы енді менікінде емес, үлкен іші. Міне, даже бардачогының өзін қараңыздар. Ішіне 1 литр су шектір жатыр, бірақ ипо үзінде жатыр, қараңыздар. Іші сок жатыр. Что там? Остырамыз ба, что там? Что? Мен ұйықтатыр деп ойлап отырсыңдар ма? Жоқ. Ой, привет. Привет. Ой, привет. Мен офистам андай директор абайлар ұрсып-ұрсып. Окей, ол. Еще судың қасында тұр. Аузы шыр күтеді. Негізі деймін да, негізі. Ана PUBG деген ойынды қою керек еді. Сәресін ішкелейін. PUBG ойнаймыз. Ауыз жауап болған енді таңғы 7-8 кейін PUBG ойнаймыз. Түріміз PUBG болады. Біздің съемочный площадкеге менің қарсыласым келді. Шолам. Ей, шолам бауырым. Келді қас. Ой, қараш. Қошым қазір бізде тоже съемка отыр. Достар, сендер күштісіңдер. Біздің командада 39 адам бар. Біз сұрып отырдық. Біздің командада 39 адам бар. Жеңімпазды анықтауға өте аз уақыт қалды. Лестің жаңа футбол. Мен шығарып жіберемін. Достар, сендер үшінде біздің командада 39 адам бар. Жеңімпазды анықтауға өте аз уақыт қалды. Лестің жаңа футболды бургер дәмімен менің командама қосылып, Лестің футбол бургер. Неге амандаспай кіріп келесіз? Сен бала құтырайын депсің. Бір күн есік теуіп кіретін шығарсың, а? Ой, бәлі. Шығатын жағы ақ бүгін. Бүгін фразасыз кіріп келдім ғой, ренжімеңіздер андай. Ұйқым қанбай, настроением болмады да. Давайте барлығымыз қазір бір ауыздан есінеп алайық. Есінесең, реакция қалдырып кет. Досым, не істеп отырмын дейсің? Шаш өріп. Шаш өріп? Иә. Өріп. Өріп. Кәдімгідей, иә? Өріп, өріме. Иә. Дос басында өп кеткен біз. Шаш өріп. Пока, пока. Мынау қандай күшті вайб, иә? Көшеде отырасың. Сөйтіп алдыңнан бір нәрсе ұстап өтіп кетеді. Мына жақта машинам тұр, и мына жақта мынандай жазу тұр. Мечтай, дерзай, твори. Дұрыс айтты. Сол ауыздашырды күтіп жатқан жайым бар. Міне. Осындай паркингер болдым да, короче. Плетін төседім да, аяғым жоғары көтеріп қойдым да. Давай, келіңдер. Отырттап десе. Ойнап отыр. Мен 7 майға носки трусы подарить етіңдер десем, маған қараңыздар қандай подарок алып келген. Мынау не сонда? Сумка. Сумка ма? И мына как раз бір жерге кетіп бара жатыр еді, мынандай. Мынандай именной сумка алып келіп, өздерің жасайсыңдар ма? Мына базар жоқ, мынау таза кожа ма? Мен өртеймін, өртеніп кетпесін. Жаңа дерс кеттім да, дұрыс дұрыс. Мен осындай сыйлық алып келіп, рахмет, рахмет үлкен. Енді тұрсы носки кітем. Сумка еще ішінде мынандай, мынандай подарить етті ғой менің машинама бірінші подаркім. Ей, басын тарт! Бірінші подарок берсеңдер болады ғой. Қасымда жүріп бермейсіңдер подарок машинаңа деп. Оқырмандарым беріп жатыр ән подарок. Рахмет. Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін маған мынандай күшті сумка подарить етті. Адыша, рахмет. Бұрыннан тіркелгенсің ба маған? Иә. Бұрыннан тіркелген. Вообще өте. 2 жыл болып қалды. 2 жыл. Өте қуаныштымын. Рахмет за подарок. Доброе утро, ребята! Ура! Я рано проснулась, час назад примерно. И я поставила будильник, я как говорила. Короче, ребята, я хотела сказать, что запомнить такой, и примерно через 3-4 часа я изменюсь, то есть я хочу поменять свою. Все, күндеріңіз сәтті өтсін! Достар, бүгін өте маңызды күн, сондықтан дайын болыңыздар, уже біліп тұрған шығарсыздар не үшін маңызды екенін. Сондықтан соңғы шанстарыңызды қалдырмай барыңызды сынап көріңіздер. Туса барысына келдік. Сұнықтан бүгінгі сайысымызды қайшы жігітте ойлайсыңдар? Бастасақ дейміз. Ендеше Сәкен ағамызды құрметті қошеметтеп.
Bugün ауызда шардамыз Садыреке, Кайреке. Ой, бул бәр, бәр бар, бәр бар, бәр. Шанель отыр. Өнердегі, өмірдегі. Хош. Жет. Қау болсын, досым. Екі сөзің бәр шешіп отыр. Сен балаң не? Құмай. Жо, короче, машинадан бастап баратырмын. Тура бір аптадан кейін осы жерге келіп көреміз. Жа, мына машинаның қандай цветке өзгеретінін алып көріңіздер. Әкеп тастап кетті мені бір аптадан кейін тура осы жерден. My chip on, man. I got this, yeah. Ауылдан келген баламызды Көктөбеге алып келіп жатырмыз. Бірінші рет келіп тұр екен. Қаз анау вата жеймін, аняқта білмеймін, мороженое жеймін деп. Яғыма. Айтпа. Просто көрдің болды, ауылға қайт деді. Суретке түсіреміз қаз. Тұр. Бұлай қарай. Қолыңды бит. Болды. Досым, нормаль. Әлі ақты нормаль оқып өтесің. Бірешке тәпшке бәтіңке. Бірешке шауып келсін барып кел, оу, бірешке